Ce mois-ci, 7 minutes à la découverte des politiques linguistiques du monde vous amène en Italie, un des plus jeunes pays d'Europe occidentale, un pays dont la langue, considérée comme l'une des plus romantiques et mélodiques de l'histoire du monde, langue officielle de l'Union européenne, n'aura pas peu contribué à son unification politique. L'histoire de la langue italienne est celle du parler toscan, qui fut choisi au XVIe siècle pour devenir la langue de référence. Le toscan fait partie de la famille des langues romanes issues du latin dit vulgaire populaire ou encore vernaculaire latinisé, une langue orale qui s'opposait au latin classique écrit, mais aussi langue scientifique et religieuse. Ses racines latines se retrouvent dans son alphabet constitué de 21 lettres, mais aussi dans sa syntaxe et son lexique. C'est en 1612 que l'Accademia della Crusca publie son premier dictionnaire officiel strictement basé sur le vulgaire florentin datant de 1300. À l'exception des poésies de saint François d'Assise, écrites en dialecte ombrien, c'est en Sicile qu'eut lieu la première émergence d'une langue vernaculaire littéraire et référencière. Très influencés par les troubadours, les poètes de la cour de Frédéric II firent le choix du sicilien raffiné plutôt que de l'occitan et créèrent la forme du sonnet. La mort de Frédéric II en 1250 annonce le déclin de cette école sicilienne, mais son héritage poétique fut traduit et diffusé en Italie du Nord et en Toscane. Il donna naissance à l'important courant du dolce stil novo, le nouveau style doux, mélodieux et délicat, reprenait la métrique sicilienne et, en dialecte florentin, les thématiques de l'amour courtois. À la recherche d'une expression noble, les styles novistes comme Guido Cavalcanti et Dino Frescobaldi utilisèrent la langue vernaculaire toscane, lui offrant ainsi un premier retentissement au-delà de son périmètre géographique d'origine. Mais c'est surtout aux trois œuvres majeures d'écrivains florentins, les dites Trois Couronnes, que le toscan s'est imposé comme langue cardinale, à savoir Dante Alighieri, considéré comme le premier théoricien du vulgaire avec De Vulgaris Eloquentia et sa Divine Comédie, Pétrarque et son Canzoniere, recueil de poèmes dédié à sa passion pour Laura, et Boccace, qui signa avec le Decameron la première œuvre narrative majeure en prose vulgaire. Ainsi naquit ce qu'allait devenir l'italien, la langue officielle du futur royaume d'Italie et plus tard de la République italienne. L'italien est la langue officielle dans tout le territoire national. Mais la décentralisation très forte en Italie permet aux régions et aux communes de prendre des mesures concrètes pour protéger, valoriser et promouvoir activement d'autres langues parlées sur leur territoire. Deux langues bénéficient d'une co-officialité, le français dans la vallée d'Aoste et l'allemand dans la province autonome de Bolzano. 12 langues bénéficient d'une reconnaissance nationale conformément à la loi du 15 décembre 1999. L'occitan, vivaro-alpin, le franco-provençal, l'allemand, le français, le sarde, le slovène, le frioulan, le ladin, le croate, le grec, le catalan et l'albanais. L'article 3 précise toutefois que c'est aux autorités locales, conseils provinciaux et municipalités, qu'incombe la responsabilité de prendre des mesures de protection et de délimiter l'emprise de leur effectivité. Dans les faits, et conformément à l'article 13, de nombreuses régions intègrent ces enjeux dans leur statut ou dans les lois régionales, qu'il s'agisse de régions autonomes comme la Sardaigne ou le Frioul-Vénétie julienne, ou des régions à statut ordinaire comme le Molise, la Basilicate ou la Calabre. À ce jour, l'Italie a signé, mais n'a pas encore ratifié, la Charte européenne des langues régionales ou minoritaires. Enfin, ce qui caractérise le plus la situation linguistique italienne, c'est l'incontestable vitalité de ses parlers provinciaux, qui traduit aussi une profonde volonté d'enracinement culturel régional, par une diglossie clairement affichée. En effet, qui n'a jamais entendu chanter, en napolitain, le célèbre O Sole Mio de Giovanni Capurro et le non moins célèbre Ti voglio bene assai de Caruso, magistralement repris par Pavarotti et autres grands ténors de la péninsule. Ce dynamisme linguistique régional, porté par des milliers de locuteurs, combine avec harmonie les dialectes, même si cette appellation est quelque peu inappropriée, avec la langue standard toscanisée, une réalité linguistique qui tend même à progresser dans les médias, la chanson, en littérature et même au cinéma, à l'image des romans de l'écrivain et du metteur en scène sicilien Andrea Camilleri et de son célèbre commissaire Montalbano. À ce titre, l'Italie constitue un remarquable laboratoire d'observation, d'expérimentation et de transformation linguistique qui bouscule les rapports entre normes et usages, entre langue standard et langue régionale, tout en questionnant le statut des langues ainsi que l'impact réel d'une politique linguistique volontaire, courageuse et innovante.
On estime à 19% la part de la population italienne francophone et d'aucuns considèrent à juste titre que l'Italie est le pays le plus représentatif d'Europe en matière de francophonie. Il est vrai qu'elle ne date pas d'hier et qu'avant même l'unification du pays, les différents duchés, principautés et autres républiques présentes dans la péninsule ont majoritairement entretenu une admiration constante pour les valeurs et les idéaux de leur grande sœur latine et de surcroît, fille aînée de l'Église. La francophilie s'est traduite dans de nombreux domaines des arts, de la politique et des sciences, comme en témoigne Léonard de Vinci qui vint s'installer au château du Clos Luret à l'invitation de François Ier, ou encore l'exil de Pétrarque en Provence, pour n'en citer que quelques-uns. Le siècle des Lumières et la Révolution française n'auront pas peu contribué à accroître cette francophilie, ainsi que les interventions de Bonaparte avec la création de la République cispadane, république sœur de la République française, un des points de départ vers l'unification italienne. On peut donc dire que la francophonie est dans l'ADN de l'Italie et que même si les rapports ont été parfois tendus, notamment sous la période mussolinienne, les liens ne se sont jamais trop distendus. Les exemples ne manquent pas pour attester des relations fructueuses qu'entretiennent les deux pays, et ce dans de multiples domaines où la langue française est un trait d'union, depuis les coproductions cinématographiques avec Le Guépard de Visconti, ou encore La Dolce Vita de Federico Fellini, jusqu'aux grands écrivains comme Umberto Eco. La francophonie a toujours été très présente dans le domaine des arts et de l'éducation. Dans l'enseignement scolaire, si l'anglais est obligatoire pour tous les élèves de l'école primaire au lycée, le français est la seconde langue étudiée. Le parcours bilingue ESABAC est proposé actuellement dans 350 lycées italiens et a donné lieu à la délivrance de 7000 diplômes de baccalauréat en juin 2018. Autre spécificité de l'Italie en matière de francophonie, le nombre de chaires d'études francophones dans les universités italiennes qui témoignent de l'ouverture et de la sensibilité aux littératures francophones et de l'intérêt qu'il y a à les étudier dans le cadre de masters conjoints. Parions donc qu'en dépit des aléas de la vie politique et d'une mondialisation toujours très dure avec les langues, que le français restera toujours dans le cœur des Italiens. Come prima, più di prima, c'est-à-dire comme avant et mieux qu'avant. Le prochain numéro de 7 minutes à la découverte des politiques linguistiques du monde nous emmènera dans le pays avec lequel la France partage la plus longue frontière, à savoir le Brésil. Je vous donne donc rendez-vous avec ce géant latino-américain dont la devise « Ordre et progrès » du positiviste français Auguste Comte n'est qu'une des multiples facettes d'une francophonie toujours très vive nesse país tropical abençoado por Deus. Comprenez, dans ce pays tropical béni par Dieu.